ibadah secara online. Sonari buka hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoran-Ni in, dob ai tambahkonon-Ni do ai ganupan bannima. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani panorang on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai botoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsomba. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon-Mu ampa hapintoran-Ni in. Halani ai, bere Ham ma gogoh hubannami, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase totap hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 304, ayat 1 pakon ayat 2. Ya, hita martonggo, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni uhur-Mu, na marmudu-mudu goluh nami das bani panorang on. Tuhan, ijon mangadongkon pea do hanami, ai ma wanita GKPS Kabanjahe Kota, na iadongkon hanami i rumah nami be atap pe secara online. Ai ma halani negara nami sedang dilanda wabah COVID-19. Tuhan, age pe iadongkon hanami ibadah nami on i rumah nami be, pos do uhur nami, Ham do na mian ibani hadirion nami, Ham do na jongjong i tongah-tongah nami, ase ibadah nami on mardalan ibagas na dear songon hinarosuhkon ni uhur-Mu. Tuhan Jesus, idirahkan Tuhan situasi nuan on, berjaga-jaga do tumang hanami Tuhan, ai ma halani COVID-19. Halani in Tuhan, pasingat Ham hanami torus Tuhan, ase boi hanami Tuhan lebih waspada, taat bani protokol kesehatan, guna untuk kesehatan nami masing-masing. Terima kasih Tuhan, bani panorang on martonggo do hanami bani ganup wanita na mambobai ibadah nami on, ai ma bani siparambilan, siboan agenda, siboan doding, age hanami ganup wanita na mengikuti. Ham ma Tuhan na mambere kesehatan, gogoh hubannami, Ase totap Tuhan marhiteihon ni ibadah nami on, lambin roh toras ni haporsayaon nami hu Bamu Bapa. Tarima kasih Bapa na i surga. Tongkin nari Tuhan sihol hanami manangar hata na ibobankon ni juak-juakMu. Ham ma Tuhan na mangurapi juak-juakMu, ase boi hataMu in ipadas ibagas na dear. Ase boi hataMu in Tuhan iambilankon hubannami. Ase boi homa hanami mangarusi hataMu in Tuhan, idalankon hanami bani goluh nami. Sonai homa Tuhan pasu-pasu Ham haganup horja ni tangan ni juak-juakMu, ase mangkorhon malas ni uhur bani goluh ni siganup ari. Tarima kasih Bapa na i surga, ijon homa itonggohon hanami Tuhan, haganup hanami wanita GKPS Kabanjahe Kota. Tuhan, bahat do pergumulan na idompakkon hanami, bage do pergumulan na idompakkon hanami bei Tuhan. Tapi pos uhur nami, anggo Ham do na mian ibagas hadirion nami, boi do haganupan pergumulan nami in isalosoihon hanami ibagas na dear. Tuhan Jesus, pitah Ham do pangadoan nami, pitah Ham do haondosan ni haganup persoalan ni goluh nami on. Halani in Bapa, totap pargogohi Ham hanami. Tuhan Jesus, martonggo do homa hanami Tuhan, bani haganupan niombah nami, na daoh pakon na dohor hubannami. Totap parmudu-mudu Ham sidea, ase tong sidea Tuhan mardalan ibagas rosuh ni uhurMu. Sonai homa Tuhan niombah nami, na maetat di ulas magodang, na i tingkat TK, SD, SMP, SMA, das hubani perguruan tinggi. Tuhan Jesus, Ham ma tongtong na mangajari sidea Bapa, mambere kesehatan. Ija Tuhan bani panorongon sidea homa iadongkon pembelajaran daring. Halani in mangindo hanami Tuhan, Ham ma tongtong mambere kebijakan hubani niombah nami, ase totap sidea Tuhan taat hubani aturan ni guruni, taat hubani segala tugas-tugas na iberehkon ni guruni. Sonai homa taat hubannami orang tua, tarlobih Tuhan, takut akan Tuhan. Ase tongtong ma parmudu-mudu Ham niombah nami on. Ham do Tuhan haondosan nami, Ham do Tuhan pangadoan nami. Ham ma torus mambentengi ganup niombah nami Tuhan. Tarima kasih Bapa na i surga, sonai homa Tuhan itonggohon hanami do pimpinan ni huriaMu GKPS Kabanjahe Kota on. Sonai homa ni pimpinan se-GKPS mulai bani pusat Ephorus das bani jemaat. Ham ma tongtong mambere kesehatan bani sidea, mambere gogoh, ase tongtong sidea Tuhan ibagas na sehat, bijak mambahen haganup program-program kegiatan na laho sihol idalankon bani GKPS on, ase boi mardalan ibagas na dear songon hinarosuhkon ni uhurMu. Tarima kasih Bapa na i surga. Tuhan, bahat do namin pangindoan nami hu Bamu Bapa, tapi talar do haganupan bani Ham aha na porlu bahen nami. Tarima kasih Tuhan Jesus. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami haganup Tuhan orang tua nami na lansia Bapa, na lang boi sidea maribadah hu gereja pakon hami setiap minggu. Tapi mangindo haganup Tuhan orang tua nami na lansia Bapa, na lang boi sidea maribadah hu gereja pakon hami setiap minggu. Tapi mangindo hanami Bamu Tuhan, totap hasomani Ham sidea, bere Ham kesehatan, kebijakan, semangat hubani sidea Tuhan, ase tetap sidea semangat beribadah age pe i rumah sidea maribadah. Tarima kasih Tuhan Jesus. Tarima kasih Bapa. Gok dosa pelanggaran nami i lobou-lobouMu Tuhan. Sasapkon Ham ma i Bapa, ase talupa nami inganan ni pasu-pasu na dob ibere Ham, pakon na sihol ope tambahkononMu hubannami. Tarima kasih Bapa, on ma tonggo nami ipadas hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata, mandoding hita Haleluya nomor 309, ayat 1 pakon ayat 3. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani idop ni uhurMu na pasadahon hanami marhiteihon ni ibadah online PA Wanita GKPS Resort Kabanjahe. Ham ma na mambere hauhuron pakon pikiran na torang bani na manangihon hataMu on. Ibagas Jesus Kristus. Amen. Horas bani haganupan inang na adong i Resort Kabanjahe on. Malas uhur, boi ope totap hita pajumpah bani ibadahta PA Wanita, age pe masih tetap bani ibadah online tene. Hata ni Tuhan hubanta sadari on bani ibadah PA Wanitata, ai ma na tarsurat bani Psalmen 27 ayat 4 das hubani ayat 8. Nasiam inang, ase hubasahon hubanta haganupan tene. Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa sadokah manggoluh ahu. Laho paidah-idah hinajenget ni Jahowa, laho marsombah i rumahNi. Ai iondingi do ahu ibagas lampo-lampo ni bani ari hamagoan, bani parponopan ibagas lampo-lamponi ai. Ipagijang do ahu hu atas dolok batu. Gabe mandirgak ma ulungku nuan i atas ni musuhku na manginggoti ahu. Halani ai galangkononku ma galangan ibagas lampo-lamponi, ai ma galangan puji-pujian, mandoding anjaha mamuji-muji ma ahu bani Jahowa. Tangihon Ham ma ale Jahowa sorangku na hudilohon on, maidop ma uhurMu bangku, anjaha balosi Ham ma ahu. Ihusipkon uhurhu sonon do nimu, pindahi hanima ma bohingku. BohiMu ma tongon hupindahi, alo Jahowa. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ambilan malas ni uhur renungan hubanta bani PA-ta sadari on, pataridahkon sonaha sonang ni ibagas pangkasomanion ni Naibata. Naha hita haganupan nasiam hasoman? Boi do iahapkon hita tongtong ibagas goluhta on, sonaha pangkasomanion, pangondingi ni Naibata hubanta bani haganupan pardalanan ni goluhta? Iya. Hita haganupan adong sada ilustrasi tene. Ai ma pasal sada halak na ibagas parsikolahan. Sahalak na pistar tumang. Bani sada panorang ibahen guruni ma ujian hubani. Tongon boi dapotsi haganupan ujian ai, sada pe lang adong na salah. Hal ai mambahen halak bangga hubani. Halani pitah ia dassa ibani kelas ai, na boi mandapothon nilai na paling tinggi. Dob ni ia menjadi merasa bangga, merasa terpintar humbani hasoman-hasomanni. Ujian na mangihut pe sonai. Ia mandihuti ujian, ternyata ia ma tong na mendapat nilai na paling bagus. Hal on mambahen ia ternyata membanggahon dirini. Hal on mambahen ia seolah-olah lang adong na boi menyaingisi. Akhirni nasiam hasoman, hal na sonai mambahen ia terlalu bangga bani dirini, sehingga adong rasa sombong pakon gijang ni uhur humbani. Bani ujian na mangihut, guruni tersengaja mambahen soal na lang ongga ipelajarini. Memang betul, sada pe lang humbani na ibagas kelas ai na boi menjawab pertanyaan barang lulus bani ujian ai tene. Sang na pintar on akhirni merasa kesal. Halani ini adalah bahagian yang tidak pernah dipelajari. Ia merasa kesal, mase boi sonon. Akhirni, nasiam hasoman, sahalak murid on roh hubani guruni, ini semacam protes, ini kan belum dipelajari, kenapa dibuat di ujian? Aha ma ibalos ni guruni ai? Au huidah domma terlalu sombong ham, halani boi dapot ham tongtong parlajaran ai. Sonari isadari ham ma, bahasa bahat ope na lang ibotoh ham, anjaha porlu pe ham marguru hubangku, nini guru ai. Akhirni sang murid on menjadi tersadar. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhan, kadang hal na sonon boi terjadi ibagas kehidupan ni jolma, halani ia merasa sanggup untuk mengatasi segala masalahnya. Ia sanggup menyelesaihon haganupan pergumulan hidupni marhitei pikiranni, marhiteihon ni carani sendiri. Ternyata ketika adong pe persoalan, permasalahan na boi iatasi hita, seharusnya kita bersyukur kepada Tuhan dan menyatakan bahwa kita benar-benar tidak bisa melewati semuanya itu tanpa Tuhan. On ma na lepak nokkan bani sada siswa ai, ketika ia merasa berhasil, ia melupakan gurunya. Ketika ia mampu menjawab semua ujian-ujian, seolah-olah hanya dia yang bisa mendapatkan itu. Seolah-olah diabaihon ma pangajarion na humbani guruni sadokah on. Ya. Adong na boi idah hita marhiteihon ni teks on, domu hubani ilustrasi ai, nasiam hasoman. Ternyata haganupan na terjadi ibagas kehidupanta on maningon ipahami anjaha isadari hita, ketika boi pe isaloseihon hita ai, itu semuanya adalah turut campur tangan Tuhan. Tuhan mamberehon idop ni uhurni hubanta, mamberehon pemahaman hubanta, ase boi tarlewati hita, tardalani hita hagoluhanta on, halani idop ni uhurni, halani pasu-pasuni. On ma na gati ihalupahon jolma. Ketika ia sedikit melonjak ke atas, ketika ia semakin memiliki strata sosial yang lebih tinggi, ijai gati lupa hubani Tuhan. Ase ambilan on paingatkon hubanta pengalaman ni Raja Daud, na patugahkon ia tidak sanggup untuk menjalani hagoluhanni anggo lang halani Tuhan. Ia lang boi melewati haganupan pergumulanni anggo lang halani Tuhan. Ketika boi pe ilewati ai, Daud memahami haganupan halani adong pertolongan ni Tuhan. Ai ma na mambahen ia, nasiam hasoman, ase sai tongtong. Ase sai tongtong masihol uhurni dompak Jahowa. Ase sai tongtong sihol puji-pujion ni Naibata. Ai ma sai tongtong sihol ia manggalang, sihol ia mamberehon ucapan syukurni hubani Tuhan. Tontu ai do homa age na ibagas kehidupanta tene. Aha pe na ialami hita, aha pe na dapot hita i tongah-tongah ni kehidupan on, maningon ipahami hita do ada turut campur tangan Tuhan ibagas. Ase ulang timbul kesombongan, ase ulang timbul bahasa halani gogohku do ai, halani kehebatanku do ai. Nasiam inang, kadang-kadang ketika muncul kesulitan-kesulitan hidup ibagas kehidupanta on, mungkin saja itu seperti ujian yang dialami siswa itu, supaya kita datang kembali kepada-Nya. Apakah ini, Guru? Ini belum pernah dipelajari. Aha do Tuhan na masa bani goluhku? Lape ongga hujumpahkon na sonon on. Ya. Kesulitan-kesulitan ibagas kehidupanta bisa saja itu dijadikan Tuhan untuk kita bertumbuh, untuk kembali datang kepada-Nya, untuk mengucap syukur kepada-Nya, sebab kita tahu kita adalah orang lemah. Kita tidak bisa menjalani kehidupan ini tanpa Tuhan. Ai ma ni uhurhu nasiam hasoman, marhitei ambilan on ipaingat hubanta, lang sanggup kita mendalani kehidupan on anggo lang halani Tuhan. Ketika kesulitan itu datang yang tidak pernah kita alami, bisa saja itu adalah cara Tuhan hubanta laho mandilo hita, laho mangarahkon hita, ase lambin roh orotni hubani, ase lambin roh dohorni hubani. Kesulitan-kesulitan hidup, pergumulan-pergumulan i tongah-tongah ni kehidupanta on, atap aha pe jenisnya ai, i tongah-tongah ni parhorjaanta, i tongah-tongah ni keluargata, i tongah-tongah ni parkuriaonta. Bisa saja itu untuk melihat atau untuk menyadarkan kita bahwa kita adalah orang yang lemah di hadapan Tuhan. Kita memang butuh pertolongan-Nya. Kita memang butuh Dia, Sang Penyelamat hidup. Ase nasiam hasoman, hata ni Tuhan on pe mangajarhon hita do homa ase adong ketergantunganta hubani. Sarupa pakon Raja Daud ai, ketika dikejar iayak-ayak Raja Saul ia, ia pitah memasrahkon dirini hubani Tuhan. Halani pertolongan ni Tuhan ai ibagas ni kehidupanni ma mambahen ia sada pengakuan ibagas kehidupanni. Tanpa Tuhan, aku tidak berarti apa-apa. Halani ai, hupindo do hubani Jahowa. Ase ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumahni. Mase sai ipindahi Raja Daud, ase ipindahi marianan i rumahni? Halani memang anggo domma rapkon Tuhan, segala kesulitan, segala pergumulan itu, kita akan dikuatkan. Kita akan dimampukan untuk melewati, mendalani kehidupan on. Nasiam inang, tontu inang ma na botohan i tongah-tongah ni pergumulan sonari on, memahami, mangahapkon sonaha dampak ni Covid on misalnya. Mungkin nasiam lang boi pajumpah pakon niombah. Mungkin nasiam inang ibagas kesulitan laho mengelola belanja halani Covid on, halani penerimaan bani ekonomi berpengaruh. Mungkin nasiam inang na marsura-sura, sihol mambahen horja malas ni uhur halani niombah, boi gabe terkendala. Apa yang kita lakukan? Aha na boi sibahenonta? Hata ni Tuhan on mangkatahon, roh ma hita hubani. Ibagas tantangan-tantangan, pergumulan-pergumulan, pertanyaan-pertanyaan na lang tarbalosi hita, pitah roh hubani Naibata do sada dalanni. Ase ihatahon do ijon, tangihon Ham ma ale Jahowa sorangku na hudilohon on. Anggo galek ham, anggo lang sanggup ham, hatahon ma haganupan ai hubani Tuhan. O Tuhan, tangihon Ham ma sora na hudilohon on. Percayalah, Tuhan tidak pernah menyia-nyiakan orang yang datang kepada-Nya. Percayalah, orang yang selalu setia kepada-Nya meminta pertolongan tidak akan pernah mendapat malu. Halani ai nasiam hasoman, nasiam inang, bani na mandihuti ibadah on, tetaplah setia kepada Tuhan bani tongah-tongah ni pergumulanta, i tongah-tongah ni masalahta. Sai masihol ma tong uhurta hubani. Ai in do na boi mangubati, manambari haganupan holsoh ni uhurta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani idop ni uhurMu na mamparsahaphon hanami, mangajari hanami ase bani haganupan pardalanan ni goluhnami on, pitah hu-Bamu hanami roh marsuhutan. Ketika adong pergumulan na lang sanggup hanami, Tuhan homa na mambere dalan. Age sonai do homa ale Tuhan ibagas panorang on, bani pergumulan COVID-19 na terus bertambah terlebih i negaranami on. O Tuhan, sipata ra do gobir hanami mandompakkon on. Halani ai marhitei hata-Mu on iajari Ham do hanami bani pergumulan na borat tumang pe. Pitah hu-Bamu do tongon Tuhan, hanami roh ase boi maluah hanami. Maidop ma Ham Bapa, marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, balosi Ham ma tonggonami on. Amen. Patumpu hita ma galanganta, mandoding hita Haleluya nomor 383, ayat 1 pakon ayat 2. Ya, dear ase tutup hita acara partumpuanta on, martonggo ma hita mangondoskon galanganta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganupan na porlu bani goluhnami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon sagala horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta. Salom.